jawr lar ma lawr lar, aryamq tiq biflaf-ar lawr gui lawr gui ler, Jarlif tiqsanr gui ma lawr lar, Kawrlirtur บทที่ 8 ข้อที่ 10 ngeur-a le. Yawhuiq yaef yawnyir oeq-anr gui ma lawr lar, Kawrlirtur laf, ghawqmya maqgeur lawr tiq cuir gui taef. Khoermirnae, tanqpanq aqma mawrkawr-anr dzaqdzaq dawrdawr lawrnaeq-eu, dzaqdzaq dawrdawr dzaq-eu garkawv-aq, heulof-aer mae. Tanqpanq aqma mawrkawr-aq maqdaef-a. Yawngae yawkuq taefmae laer aqdui siqnya ma. Miqyaer tiq ghaq maqngeur nar-aq, Miqyaer yawqghaq yawq maqjawr-a laer khawf aqdui siqnya mae. Mq khoertav maqaer, mirtsaq khoertav maqaer, aqcawq Miqyaer laer aqcawq kurluf-eu Miqyaer-aq, ghawqmya jawr-eu mae. Aqdir aernar-aq, Miqyaer deuq hawr-eu yawsanr deuq ghawqmyani jawr mae laer aqyawfmaf aer-eu mae. Aerkhawf, aqdui Miqyaer-aq tiq ghaq taef-aer jawr-eu mae. Aqyawf-aq aqdui-euq Aqda mae. Aqyawf-anr nae yawqjeq navluf pyeufdov lar-awr, aqdui khawf aqyawf-euq gharduq daefluf ma laer. Aqdui-euq Sanqpaq Miqyaer-aq tiq ghaq taef-aer jawr-eu mae. Aqyawf-aq Yeqsur Kali mae. Aqyawf-anr nae yawqjeq nav pyeuflar-awr, aqyawf-euq baqdanae aqdui daefluf ma. Aerkhawf, tsawrhaq dawqtawvluf binya zaqsiq tsawrganr-anr, zaqsiq tsawrganr khoer-anr maqsiq nya-a. Tsawrhaq tiqpav aqnav deuq-aq, iqnan keuvni tanqpanq aqma mawrkawr-anr lawrnaeq-eu taqhuiq luf-eu mirnae, dzaqdzaq dawrdawr heu tanqpanq aqma mawrkawr-anr lawrnaeq-euq ma laer sawr hawr dzaq-eu mae. Aqyawfmaf siqnya-eu nuima ghaq baq-eu mirnae byawf-ir-eu mae. Dzaqdzaq dawrdawr-euq baqdanae Miqyaer-euq maeqshi marcawq narmaer za-euq maqngeur-a. Maqdzaq-eu mirnae guiqlanq teq ir-euq khawf, guiqlanq teq ir-euq maqngeur-a. Yadzaq-eu mirnae guiqlanq yadzaeq-eu khawf maqngeur-a. Aqyawfmaf-aq siqnya-eu, aqyawfmaf siqnya-eu aqkawq-aq jav hawr, mr-eu jeq ghaq baq-eu tsawrhaq-euq gharduq sanqtif tifkhar maqya zani yanr-awq laer.